Nakatanis lang. Ito lang siya guys. Ganon mo lang yung chicken lollipop. Ganon. Hila. Yan. Chicken lollipop. Ganon mo lang. Kasi ito, ganon mo lang. Pinggirin mo lang. Kabilaan yan. O ganyan na yan. Putulin mo lang itong dulo. Para maging chicken lollipop. One more. Isa. Yan lang din. Parehas lang din yan. Pag gumawa kayo ng chicken lollipop. Yan. Yan lang. Ito, ganonin mo lang. Pinggirin mo. Kabilaan. Iwan mo to isa malaki. Iwan yan. Tapos putulin mo to dulo. Para magiging chicken lollipop. Dali lang. Yan lang kasimple. Yan itong gulo.